Bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E mon ti'n koz lo en nouvo proze ki'n ganny lanse par Departman Tourizm. E sa se Seychelles Tourism Standards e of course, National Classification Program, kot i ganny mete pour improve en pti pe bann standar dan bann landrwa touristik. So, ozordi bomaten, nou annan en envite ki de nouvo, non pa nouvo lo Bonzour Sesel, in deza vini depi avan, en madanm byen karizmatik. Bonzour, Salom Senag, konman sa va? Bonzour Sylvie, tre byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mon krwar depi lot fwa ler ou ti vini, mon ti fer ou zaksyon, mon ti demann ou si dite, kafe, delo pour bomaten. I ankor parey? I ankor parey. Kafe? Kafe. Kafe nwar? Touzour kafe nwar, wi. Sere, parey nou dir. Tre sere. Tre sere. Depending on how the day will be. Exactly. Of course, e ozordi nou pe koz lo sa nouvo proze, National Classification Program. Petet en pti pe an globalite, ki savedir sa? OK, bonzour Sylvie, bonzour tou bann spektater. E ki savedir sa progranm klasifikasyon? Kwa ki nou'n fek lanse la, i en progranm an antye ki kouver minimum standards. So, i en regilasyon ki kouver standar an zeneral pour lendistri tourizm e en parti ladan i osi tou kouver klasifikasyon lotel. So, klasifikasyon lotel i en sistenm kot nou grad bann lotel e nou determinen ki zot nivo an relasyon avek en set standar ki nou, nou'n etabli e ki osi ganny rekonnet, ou kapab dir, enternasyonalman. E nou'n deza vwar Sesel, bann lotel i mete lo bor zot lotel, swa kat zetwal, senk zetwal. E nou, nou anvi annan en progranm nasyonal ki dir, vwala ki nou, nou dir, letan nou pe dir trwa zetwal, lala ki vedir, si nou pe dir en zetwal, lala ki vedir. So sa i sa progranm ki nou pe al enplimante. Of course, nou konnen parey lo nivo enternasyonal, sa i deza egziste, e menm osi Sesel, to a certain extent, nou deza annan bann diferan klasifikasyon. Petet kwa ki pou anmennen, ki eleman pli enportan pou anmennen sa enn progranm pour bann diferan letablisman ki deside pour partisip dan sa progranm? So, ki nou vwar ozordi? Ozordi nou vwar bann letablisman, se ta ki i pe met en grad lo bor son letablisman. Selman, sa grad i baze lo ki standar, nou pa konnen. So, sak dimoun i petet li pe servi en standar ki li in deside pour son lekor. Sa progranm li i anmenn standardizasyon dan fason ki i annan en sel set standar ki ganny servi e sa li i grad tou letablisman. So, ki anmennen, i kree plis vizibilite lo ki diferan prodwi pe ofer dan pei, in terms of zot kalite, zot konfor, zot servis. So, i fer nou osi tou konman en pei vin en pe pli konpetitif, so nou kapab pli marketable lo sa ki konsern nou sekter akomodasyon. Dimoun avan ler i vin isi kot nou, i kapab swazir e vwar deza ki grad bann diferan letablisman. E i ed bann letablisman osi tou. So, si ozordi mwan mon ti a kontan eksplike oubyen dir mon kliyan ki mon nivo ki mon pe ofer, mon napa bokou pour mon servi right now. Me letan i annan en progranm nasyonal, sa progranm i ed mwan pour mon kapab idantifye kote mwan mon tonbe e pour mon kapab advertise mon lekor avek sa grad apre. E petet, parey nou konnen, tousala i ganny ankadre par bann lezislasyon ki pou ganny met an plas. En pti pe lo bann lezislasyon ki petet sa bann departman touristik, sa bann landrwa touristik pou bezwen ekspekte pour meet, bann standards ki zot pou bezwen meet atraver sa lezislasyon. OK. So, lezislasyon la, li, i kouver minimum requirements, so minimum standards pour kapab ganny license in the first place, apre pour kouver klasifikasyon osi tou. So, minimum standards i deza egziste, i la depi dan bann late 1980s. Nou'n toultan pe servi li, me i pa'n zanmen ganny met dan lezislasyon, i pa'n zanmen vin en lalwa. Akoz nou fer standar, nou fer standar pour dimoun konnen ki bezwen, ki bann kriter ki bezwen meet. Akoz nou fer lezislasyon, apre lezislasyon then i allow ou pour ou kapab ensure compliance. So, akfer mon annan standar ki mon pe servi, ki mon pe monitor bann letablisman avek, me ki sa letablisman li, i ava swazir si i pou fer, si i pa pou fer. Epi ou napa nanryen pour servi an term compliance. So, regilasyon i allow ou pour fer sa. E parey nou konnen, of course, ler i annan bann standar ki ganny met an plas atraver lezislasyon, i annan bann kriter ki sa bann landrwa pou bezwen adhere to, parey nou dir, akoz, after all, they will be accountable to reflect the standards ki zot pe gannyen. Petet ki en pti pe bann kriter ki nou, nou pe regarde, Departman Tourizm pe regarde, an term sa bann diferan klasifikasyon. So, ankor parey mon dir, bann kriter minimum in deza la depi lontan. So, pour klasifikasyon, sa bann kriter i al en pe pli lwen. So, kriter minimum, i tant pour li reste en pti pe plis lo kote fizik. Parey nou dir the basics, the basic. Wi. Apre klasifikasyon, nou'n mont li dan diferan grad. So, si ou mont en star, ou'n fer pli byen ki en basic. So, prezan ki nou pou regarde, nou pa pou regard zis kote fizik, nou pou osi tou regard en pti pe lo ki kalite nivo konfor ou annan, ki kalite servis ou pe ofer. So, plis ki ou nivo konfor i monte an term kalite prodwi ki ou pe mete dan ou letablisman, so dimoun i kapab dir mwan, be akoz ou pe koz kalite prodwi? So, en keksoz basic parey avek en dra, ki kalite dra ki ou'n met lo sa lili, ki son thread count, wi, ki son thread count, eski sa lili, sa dra i soft, i konfortab, i gou pour antre ladan, oubyen en dra ki en pe rough, rough, so. E si la nou, zis parey nou dir, ou koz lo bann kriter, lekspektasyon tourism, lo kote sa bann klasifikasyon. Petet en pti pe, konbyen diferan klasifikasyon pou annan? OK. So, i annan de kalite progranm. I annan en progranm star grading, e avek progranm star grading, nou pou annan from 1 a 5 zetwal. Sa li pou aplikab pour bann lotel, me bann lotel 16 lasanm an montan. Apre, nou pou annan en lot kalite klasifikasyon, li i pou apel Seychelles Secrets, e li pou bann pti pti lotel pa anba 16 lasanm, e osi tou nou bann pti self-catering avek nou bann guest houses. Li i pou annan li trwa nivo, i pou annan bronze, silver avek gold. Sena, nou'n koz lo klasifikasyon, nou'n koz en pti pe lo lezislasyon ki ankadre sa enn progranm. Annou, parey nou dir, i annan bokou bann owners of these tourist establishments pou dir, be, OK, ou pe enplimant sa lezislasyon, lavant sa lezislasyon, bann basic standards ki mon bezwen adhere to, so whether I choose to adhere to it or not, that was a different story. Akfer mon bezwen adhere to sa bann klasifikasyon? Ki benefis konman en business owner sa bann tel klasifikasyon i anmenn mwan konman en biznes? Nou pou bezwen demann nou lekor an premye, akoz bann lotel i deza pe servi en klasifikasyon. Wi. I pe servi li akoz i annan en benefis. So, kliyan letan i swazir en landrwa pour li reste, bearing in mind ki son pli gro depans i lo en lotel li, en, lo son akomodasyon. Wi. So, letan i pou swazir, i rode ki standar sa letablisman i ete. Pour li asire ki letan mon pe al dan sa landrwa, mon pou safe, mon pou annan bann bon nivo hygiene, mon pou annan sa bout konfor osi tou, kekfwa mon anvi en pti pe luxury osi tou, mon safe pour mon vakans. So, i rod sa bann zafer grading. Prezan sa lotel li, sa i son benefis, i pou kapab better market son lekor. En konpetisyon si ou gete, en? Wi, i fer li vin pli competitive. Yeah. E do we say to a certain extent, konpetisyon internally within the country, an term bann diferan business owners, si nou pe gete, en tel, i fek ganny silver, all of a sudden, i ganny ankor en pti star azoute, i pous Sena pour li kapab upgrade en pti pe son servis. Vwala, letan ou annan en progranm parey, i ede pour benchmark. So, mwan mon vini, mon dir, be la kote mwan mon tonbe, mon tonm la, eski mon anvi reste la forever? Kekfwa non, mon aspirasyon i pour mwan mont en pti pe pli o, pour mwan fer pli byen. So, mon annan sa benchmark, mon konnen kwa ki mon bezwen fer pour mon ariv sa lot oter ki mon anvi arive. Nou kontinyen konversasyon ozordi bomaten, e zisteman avek Departman Tourism, e of course, nou pe koz avek Sena, ki Director for Destination Planning and Development. Sena, nou koz lo klasifikasyon lo kote nasyonal, me eski pou annan en standar enternasyonal ki pou en konponan dan sa progranm? Eski petet, parey nou dir, bann owners, sa bann landrwa touristik, i kapab dir, bon, OK, sa kalifikasyon i met mwan on an international level as well? Eski i annan sa kolaborasyon petet avek en lorganizasyon enternasyonal? Pour nou eksplik byen, avan ler nou, ou fek dir nou taler, nou annan en kantite kriter ki nou servi pour nou devlop en standar. So, sa bann kriter ki nou servi pour nou devlop sa bann standar, i baze lo bann kriter enternasyonal. Selman, par lao sa, nou met bann keksoz ki pli spesifik pour nou isi Sesel, pour nou fer li vin pour nou. So, i pli fasil pour nou bann letablisman osi tou kapab met zot an pratik. E, wi? Sorry, e wi, en lot konponan enternasyonal ki nou pou annan ladan, toultan dimoun i dir nou, a, nou annan guest reviews, sa i ase. Wi. I pa toultan ase akoz i annan son bon kote ek son move kote. So, dan nou standar klasifikasyon, i annan en konponan kot nou pe servi guest reviews, e li i ganny konte parmi ou bann pwen ki ou gannyen. E ler nou dir, e petet, mon konnen, ler nou dir konte konman bann pwen ki ou gannyen konman letablisman, i ede pour ou amelyor ou standar, ou grading, parey nou dir. How does the grading change? Is it on a yearly basis? Konman i pou ale sa? So, letan ou'n ganny evalye, ou'n ganny assess, ou ganny ou grade, ou grade i valab pour, i valid pour 2 an. OK. So, pandan sa 2 an, ou la, ou pe operate, nou monitor, e apre, avan sa 2 an i terminen, nou vin fer ou en reassessment, e nou regarde si ou ankor parey, si ou'n increase ou grade, oubyen si petet ou'n tonbe osi, tousala i annan. Savedir nou kapab monte an term grading, me nou kapab osi desann an term grading. Nou kapab osi tou desann. Nou ti a prefere war dimoun i monte, oubyen i mentenir son grade rather than desann. Monitoring, resours imen pour ensure sa bann monitoring, of course, mon konnen digitalization pou zwe en gran rol ladan kot bann touris pou annan drwa, tou drwa pour partisip, parey nou dir, dan bann reviews, e zot pou pran konsiderasyon sa. Me an term on the ground monitoring, eski Departman Tourizm i annan sa resours pour monitor? Mon konnen dan lepase nou dir pa'n vreman one of the things ki nou ti fer. How has that changed and do we have the manpower or the resources to implement that? Konman en lazans gouvernman, nou toultan annan challenges kot i konsern resours. Dimoun i vini, ou train, dimoun i ale. So, sa pou toultan en issue. Me selman pour lenstan, nou annan bann staff ki la, nou annan bann staff ki train, ki sertifye konman assessors pour klasifikasyon. E an plis ki sa, nou pe plan en progranm kot nou pou refer ankor training pour assessors, probably Out oubyen Septanm sa lannen. E la nou pa pou fer li zis pour nou staff dan tourism, me nou pou ofer osi tou pour lezot dimoun an deor ki meet serten kalifikasyon pour zot vini, vin fer sa training, so nou kapab servi dimoun an deor osi tou. Mon annan en kestyon ki'n antre, Sina, an term service delivery, monitoring, of course, tousala i pou form par, i form par dan nou lendistri tourism. Eski pou annan sa bann training, petet pour bann government organizations? Nou konnen nou pe koz lo sekter prive an term touristik, me government organizations ki bann service provider ki annan relasyon avek tourism, eski zot pou form par de sa bann grading or de sa bann training? Mon pa tro ganny konpran from ki angle nou pe koz la. Pran egzanp, parey nou dir imigrasyon ou sinon bann service delivery ministries ki annan sa koneksyon avek lapolis, et cetera. So, how does that go? Nou deza annan nou progranm lospitalite ki'n konmanse, la i deza byen dan son dezyenm lannen, in deza pe fer bon pe training, imigrasyon in deza ganny training, SRC in ganny training, lapolis. So, la recently, mon krwar semenn pase, nou ti fer training pour nou bann skippers. So, training pe ganny fer, i pou kontinyen ganny fer, bi se augment as much as possible service delivery across the board. Mon annan en kestyon ki'n antre. Klasifikasyon progranm, eski i restrikte zis pour bann otelye ou sinon nou pe koz an term diferan biznis? Pour lenstan, progranm klasifikasyon i pou konsantre lo sekter akomodasyon. So, lotel, guest house, self catering. Zour sa in byen etabli, nou pe kapab fer li byen, then we will decide si nou bouz dan bann lezot aktivite. Savedir nou pe anvizaze fer li dan lefitir? I la, me selman i pa ankor ganny diskite pour lenstan. All right, nou kontinyen. Mon konnen nou koz lo award system, sa i pa, parey nou dir, ou ganny en grad an plis dan ou award scheme. Annou koz lo bann ki petet parey Sylvie, mon annan letablisman, Sylvie en pti pe an fou pa mal, i pa pe fatig li pour li adhere to the rules and regulations, i pe fer sa ki li i anvi. Eski i annan konsekans pour Sylvie? Letan, si nou pe koz lo klasifikasyon, nou dir klasifikasyon i mandatwar zis pour bann gran lotel, bann ki 51 lasanm an montan. So, pour sa bann ki mandatwar, li letan ou'n grade li, bann konsekans i toultan la, sa i pour klasifikasyon. Epi sa dimoun ki li i vini volonterman, i anvi apply pour sa progranm, definitivman i pe fer keksoz ki volonter, ki i anvi fer, i pou fer li byen. So, mon pe war konsekans vin plis lo kote minimum requirements ki ou pa pe meet minimum requirements, sa basic la. La, i annan konsekans, lalwa i fer provizyon pour konsekans. Swa nou vin kot ou en fwa, nou fer ou vizit, nou dir ou kwa ki mal, nou dir ou kwa ki ou bezwen improve, ou ganny en time frame, nou vin en dezyenm fwa, sa time frame in pase, ou pa'n fer, ou a ganny dir ankor en dezyenm fwa, by the time ou pou vin trwazyenm fwa, si ou still pa pe fer okenn zefor, then i bezwen annan konsekans, swa ou ganny fine, swa ou ganny refer to SLA, kot li pou regarde ki mannyer i pou pran aksyon ek ou vizavi ek ou license. Me dan lalwa i klerman defini. Dan lalwa i klerman defini. Me selman nou pa zis fer konsekans lo sa kote. Si nou war ou bezwen lasistans pour improve ou letablisman, ou pa pe konnen ki mannyer ou pou fer li, nou pour asiste ou avek lasistans atraver progranm SIP. All right. So sa i en pti pe lo sa progranm klasifikasyon ki pe arive. An term bann lezot zil, parey nou konnen, i annan bann gro letablisman ki pe ganny ouver lo bann diferan zil elwanye. Eski nou pe vwar sa departman pour travel, pour al laba, pour ensure ki bann vizit i ganny fer, e mon konnen bokou dimoun i koz lo costing en pti pe osi, nou tou nou konnen pour deplase pour al lo sa bann zil i koute. Ki en pti pe relasyon ant sa? Nou deza la konmela letan pour ganny ou license, nou bezwen vin vizit ou. Yes. So, i deza annan sa ki pe ganny fer la, nou bezwen vin vizit ou toulezan pour nou monitor ou standar. So, i annan en lagreman avek bann letablisman touristik ki lo bann zil ki zot fer available transportasyon pour nou kapab vini, vin fer zot bann assessment pour zot. E sa i form par zot bann... E sa i kouver osi tou dan lalwa. All right, so nou kontinyen nou konversasyon ozordi. Si ou anvi pran par nou konversasyon lo progranm nasyonal klasifikasyon pour bann lotel, lakomodasyon, sirtou parey nou dir, ou kapab partisip dan nou konversasyon, 288 89 89, i landrwa pour anvoy ou kestyon. Mon annan en kestyon ki'n antre, bonzour, Miss Tina. Silvouple, si ou kapab eksplik nou akoz bann pti guest house pa tonm dan sa kategori yet. Pti guest house, i pou tonm anba progranm klasifikasyon. Parey nou'n dir, guest house, self catering, e lotel pa anba 16 lasanm. Me zot, zot pa pou tonm dan sa star rating 1 a 5 zetwal. Zot pou tonm anba Seychelles Secrets, kot ou pou ganny, then ou award i bronze, silver or gold. Dimoun pou demann ou akoz ou pa pe donn zot sa zetwal, akoz bann requirements pour zetwal i bokou. OK. Definitivman. Nou kontinyen nou konversasyon, parey in eksplike, bann kriter i diferan, e osi kalifikasyon i pou diferan, parey in dir, pour bann pti departman, i pou gold, silver, bronze, e pour bann pli gro letablisman, parey in dir, pour one star, two star e three star. En pti pe parey lo nivo enternasyonal. So, nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten avek Sina. Lo kote, parey ou'n dir, training, zot pe ranforsi en pti pe bann touches, parey nou dir, avek bann diferan letablisman. How has that been? Sa progranm klasifikasyon? Reaksyon en pti pe bann business owners lo la, eski zot in aksepte? Nou, en pti pe an gro? Sa progranm has been a while in the making. Yes. So, nou ti koz bokou lo la an 2016, 2017, nou ti fer bann workshop, nou ti partaz sa bann kriter ek bann letablisman pour zot donn zot bann komanter lo la. E apre sa, nou ti osi annan kantite bann training ki nou ti pe fer pour bann small establishment, kot nou ti re-eksplik zot sa progranm ki mannyer i marse. So, la pour lenstan, nou pa pe ganny bokou kestyon ki pe vin kot nou. Mon pa konnen si sa i akoz bann dimoun i deza annan en proper understanding of ki sa progranm i ete. Or kekfwa zot pa ti pe port atansyon, e prezan, apre ki nou pe koz lo la, la bann kestyon ava vin kot nou pli tar. All right. E of course, parey nou'n dir, si en dimoun i bezwen plis lenformasyon lo egzakteman ki bann diferan kriter pour Seychelles Secret, egzakteman ki bann kriter lo kote grading lo bann stars, kote ki nou kapab ale pour ganny sa lenformasyon? Zot vin kot nou, zot kapab vin kot nou, zot kapab demann pour zot kontakte spesifikman Miss Cindy Camille, oubyen zot kapab demann pour kontakte mwan menm mwan. Zot kapab al lo nou website osi tou, i annan sa bann lenformasyon ki zot kapab download. Me si zot bezwen, par egzanp, ou'n download sa dokiman, i regard en pe gro, e i fer dimoun en pti pe per, pa konpran konmsi i tro gro, demann nou, demann nou, nou ava eksplike, nou very happy pour nou eksplik ou an detay ki sa kriter i vedir. E petet dan sa, ou dir it's been a long time in the making pour fer sa sistenm klasifikasyon o nivo nasyonal. Mon konnen, lo kote tourism, i annan zot lasosyasyon, bann business owners. Reaksyon en pti pe lasosyasyon anver sa enn proze? Eski zot annan zot input? Eski i annan bann meeting ki ganny fer avek sa bann business owners? Lasosyasyon lotel i meet avek Departman Tourism on a very regular basis. Kot i konsern klasifikasyon, minimum standards, sa bann dokiman ti ganny shared avek zot, prezantasyon in ganny fer avek zot, zot in ganny eksplike, e whatever input ki zot in met devan atraver zot bann meeting ek minister in ganny pran an konsiderasyon. Sansibilizasyon bann touris pour partisip dan sa progranm, akoz after all, they will be some of the key stakeholders ki pou break or make, parey nou dir, en letablisman. Sansibilizasyon bann touris lo sa enn, petet? Non, la ki progranm in konmanse, nou pe konmans osi tou progranm sansibilizasyon la. Wi. Ozordi mon la, i form parti sa. So, pou annan en deroulman progranm sansibilizasyon pour tou bann dimoun, lokal e enternasyonal. But viziter i deza pe fer sa, zot deza pe kit reviews lo bann letablisman ki zot reste ladan. So, zot pou kontinyen kit zot bann reviews. Nou sa progranm ki nou annan, i kolekte reviews from 170 diferan platform. Wi. Apre, atraver en matrix, i donn nou en rating pour nou bann letablisman. Mon annan en kestyon ki'n antre, demann Miss Sina ki lenportans bann touris lokal. Bann touris lokal i tre, tre, tre enportan. Wi. Nou pa fer petet distenksyon, wi, Sesel in terms of mezir domestic tourism vizavi international tourism. Wi. Mon krwar nou devret pe fer li going forward. E touris lokal i enportan. Si ou pran legzanp pandan letan COVID, touris lokal ki'n sustain lendistri en kantite. So wi, zot enportan. E kantite fwa nou ganny dir, les mwan fer en letablisman, mon pa bezwen meet minimum requirements, mon pou ofer zis tou touris lokal. E nou pa agree avek sa nou, akoz nou touris lokal i bezwen pe resevwar menm standar e menm nivo ki en viziter ki vin kot nou i resevwar. Standards is standards across the board, parey nou dir. Of course, non, ankor en kestyon ki'n antre. Bonzour Sylvie, mon tann sa madanm dir zot pou osi train bann dimoun an deor depandan serten kalifikasyon, si i annan dimoun ki enterese, ki prosedir? Nou pou met en call of interest out byento dan nasyon e nou pou eksplik zot prosedir pour sa. All right, so savedir nou pou esper bann notifikasyon, of course, pour lo website, pour lo bann rezo sosyal, bann paz Departman Tourizm, kot i kapab, of course, montre ou lentere pour partisip dan sa. How often will be the trainings on a yearly basis, konmsi koze? Training i koute, wi, e training nou source li enternasyonalman. OK. I pa en local provider ki pe fer. So, pour lenstan nou pe fer li atraver en bilateral agreement ki Sesel i annan avek Sid Afrik. OK. So, the Tourism Grading Council of Sid Afrik ki vini, ki provide training pour nou. So, nou pa kapab fer li tou lazournen. Wi. Nou pou esey fer li tou le 2 an. Lenportans pour nou se ganny en pool of assessors ki nou konfortab avek, ki nou konnen nou pou toultan annan ase dimoun pour fer nou bann assessment. Of course, parey nou dir, trainers i sorti overseas, but at the end of the day, bann travayer i pou la Sesel, i viv Sesel, e nou tou nou konnen at every point of time, lendistri tourizm i enn ki demann bann zenn pour antre dan sa lendistri, pour form par sa lendistri. Ki rol STA i annan dan tou sa la? E eski pou enplimante dan zot curriculum pour bann students konpran bann kriter ki neseser as a service provider, as somebody who's part of the service provider industry, pour adhere to the rules and regulations of son letablisman? Mon prezimen STA dan son curriculum, i annan diferan kalite training ki pe donnen. So, dan sak son diferan kalite training ki pe donnen, i deza annan bann keksoz ki pe kouver in terms of kriter, standar, et cetera. So, whether ou lo front office, whether ou dan servis restorasyon, oubyen ou dan housekeeping, i deza pe kouver. E la, letan bann kriter i la, i pibliye, toutafe kapab servi sa bann kriter ek zot bann etidyan. Sina, mon krwar nou'n fer en konversasyon ase thorough lo la. Eski i annan okenn keksoz ki petet nou bezwen pas lo la, ki nou pa'n kouver ozordi bomaten, lo kote sa progranm klasifikasyon nasyonal? Petet zis pour mansyonnen ki once sa progranm i vin an fors, nou konmans fer li, nou konmans grad bann lotel, mon dir i mandatwar pour bann ki 51 lasanm an montan. Wi. Bann larestan i volonter, so zot pou vin devan, vin kot nou pour zot dir nou si zot anvi fer. Me par kont, menm si i mandatwar zis pour bann ki par lao 51 lasanm, si ou pa'n vin devan pour ganny en grad, ou pa kapab servi en grad lo bor ou letablisman pour fer ou bann piblisite avek. Wi. So, sa i enportan pour dimoun ganny konpran. E kekfwa zis pour nou dir, nou la, nou available pour nou donn lenformasyon, pa bezwen ezite pour zot kontakte nou, vin kot nou, pa reste dan okenn dout. La, mon kontan ki ou'n dir i voluntary pour sa bann ki pa anba 51 lasanm pour vini, pour vin form par sa klasifikasyon nasyonal. Me par kont, nou war i annan bann big brand names ki less than 50 rooms, en pti pe partou, lo bann diferan zil. What happens then to these ones? Espesyalman, zot pe capture a niche of the market that is So, sa bann kalite properties, zot pa operate san servi en grade lo bor zot non. Wi. So, otomatikman, menm si progranm i volonter pour zot, parey mon fek dir, i pa pou kapab servi en star rating lo bor son letablisman pour li advertise avek, si i pa'n vin kot nou pour li ganny sa grading. Savedir, bann ki pa anba sa, i pou bezwen vini. Mon kontan ki ou'n dir osi, i pou konmanse, kan ki pou konmanse, kan nou ekspekte pour vwar bann zofisye? Nou plan se konmans progranm an Septanm e konmans avek bann ki mandatwar an premye. Antretan, nou ouver pour bann ki anvi apply volonterman e anmezir nou pe fer bann ki mandatwar, nou osi tou progranm bann ki'n apply volonterman e nou annan en kantite letablisman. So, konbyen letablisman ki nou pe ekspekte pour partisipe, en? An sa ki konsern nou progranm volonter, i pou vin en first come, first serve basis. E lo kote bann ki pou mandatwar, konbyen letablisman departman i pe ekspekte resevwar? Ozordi, nou annan nou 21 letablisman ki mandatwar, me par lannen prosenn, akoz nou annan detrwa letablisman ki pou konplete, nou probably pou annan nou apepre 24. Eski sa petet, ler nou pe dir lo kote standar, of course, i pou form par lezislasyon parey nou dir, eski dan bann planning phase as well, sa pou ganny enplimante dan sa bann letablisman ki pe ouver dan lefitir? Eski pou mandatwar sa? Pour ganny en license, ou bezwen meet zis ou minimum requirements. Me selman par kont, anvi ki kriter i la, e ou deside ou pe al devlop ou en lotel kat zetwal, ou pou servi sa kriter ki la pour travay lo ou bann plan. All right. Sina, mon krwar nou'n kouver tou keksoz ki nou ti annan pour dir ozordi bomaten lo kote sa. Parey nou dir, si ou anvi plis lenformasyon lo sa progranm klasifikasyon, ou kapab vwar li lo website Departman Tourizm, ou kapab menm osi ganny detrwa bann lenformasyon ki'n break down, parey nou dir, lo zot bann paz rezo sosyal, ou sinon ou kapab menm call Sina, ou sinon Miss Camille, si mon pa tronpe, Miss Cindy Camille. Miss Cindy Camille, kot Departman Tourizm, pour plis lenformasyon lo la, of course, between 8 to 4. Of course, zot osi pou fer bann diferan training, parey nou dir, lo bann diferan zil, Praslin, La Digue e Mahé, mon prezimen, pour ou ganny konpran plis lo sa enn progranm ki pe ganny fer. Miss Sina, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Thank you for coming. Mersi Sylvie, en plezir pour mwan osi la. All the best to you and your team. E zisteman, nou pran en pti poz e nou pou pas lo nou dezyenm interview pour ozordi bomaten. E vwala, nou kontinyen avek nou dezyenm parti topik konversasyon pour ozordi bomaten pour sa enn Vandredi. Parey mon ti promet ou, nou annan nou dezyenm interview. E vwala ki nou pou koz lo en levennman ki pe al arive tre byento dan mwan Out, e ou, si ou en zenn, ou kapab form par, mon pe apel li en mouvman, en pti pe lo sa lanpler, e sa se Inia Events e Youth Garage. E ozordi bomaten pour ou konpran en pti pe plis, kisisa sa, ki savedir sa levennman e ki mannyer mon kapab partisip ladan, ki bann benefis ki mon pou gannyen atraver en tel progranm. Nou annan gran plezir pour entrodwir Margaret. Bonzour, ozordi bomaten, pour vin lo Bonzour Sesel. En plezir pour avek ou. Bonzour Sylvie, e mersi pour aksepte nou lo progranm. En plezir, e osi nou annan en dimoun pa nouvo lo SBC, Msye Stravens, bonzour. Bonzour. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Margaret, mon kontan avek sa aksyon lo Bonzour Sesel, bann dimoun ki en pti pe nouvo ki vin avek nou. Petet pour konmanse, dite, kafe, delo, Margaret, ki mannyer ou konmans ou lazournen e ki ler Margaret i konmans son lazournen? Mon konmans mon lazournen 4h30 bomaten. Oh, wow, ok. Letan mon leve, delo. Wi. Meditasyon, trankilite, lapriyer, legzersis. Apre, ekipe pour al travay. Ok, en ver delo, parey Margaret i dir, tre enportan, keep yourself hydrated, parey nou dir. Msye Stravens, same question. Same question, wi, different answer. Ah bon? Mwan, mon pa lev 4 er bomaten. Wi. Normalman, mon lev dan 6 er. Ok. Epi, mon rarman pran breakfast. Ok. E mon plito kontan medit en pe, lir en pe si posib, wi, ekout en nouvel enteresan, regard ou. Wi. Ah bon, mersi. E answit, mon al travay. Ok, e petet, ou dir mwan ou pa en dimoun ki pran breakfast dan bomaten. But do you start with a tea, coffee or water or anything? Normalman, mon bwar swa en bon ver delo, ok, oubyen petet en kafe. Ah bon, ok, all right. Margaret, ne grandi distrik? Mon'n grandi Mont Fleuri, ok, Hermitage, zis la menm anba SBC. So, letan mon ti pe grandi, RTS ti ouver sa letan. Wi. Mon ti pas bokou letan la vin vizite, e mon ti toultan enterese ek journalism. Ah bon? Apre mon join teaching, ki ti mon pasyon. Wi. Petet akoz sa switch? Non, be teaching in toultan mon pasyon, me selman journalism in enteres mwan. E mon krwar akoz kominikasyon, non? Kontan koze, teaching ou koze, eksplike, zournalis osi ou pe eksplike. Wi. So, wi. So, it's a bit of both, parey nou dir, en. Msye Stravens, in grandi? Well, mon'n fer en kantite keksoz dan mon lavi. Wi, me distrik kot parey nou dir i leker Msye Stravens depi lanfans? Well, mon lekol kolez, e answit mon al fer letid aletranze. Wi. I pou sirprann ou, mon dir ou konman mon etidye teolozi ek pedagozi. Drol, me selman, i pa neseserman ki ou swiv sa laliny. En konbinezon sa, en? Wi, wi. E pli tar, mon antre dan accountancy. OK. E lo distrik, lo nivo rezyon kot petet ou'n grandi isi Mahé? Well, mon grandi plito Saint Louis. OK. E mon lekol kolez. Wi. E sa lepok ti enteresan. Wi. Mon ti bezwen mars depi Saint Louis pour al kolez, e sa ti toulezour. Kolez Simon Fleury, si mon pa tronpe, non? Wi, wi, se sa. E, zoli pti marse sa, Msye Stravens. Wi, alor, but back in the days, it was fun. Ti en legzersis dan li menm. Ale, OK. So nou konmans nou konversasyon ozordi bomaten. Inia Events, Inia Events, Youth Garage. Margaret, petet, what is that? OK. So, Inia Events i en lakonpannyen ki mon'n konmanse i annan 3 an la, wi, ki son purpose se pour nou set up bann wellness, well-being events. OK. Pour ed dimoun grandi, si ou le, ed dimoun be better and feel better about themselves. So, Youth Garage i nou premye retreat ki nou pe fer pour bann zenn. I en one day retreat. Letan nou dir Youth Garage, ou konnen, letan nou anmenn nou loto dan en garaz, letan nou loto i sorti dan garaz, i better. Yes. I pe function better. So that's the idea. So letan manrmay i sorti sa lazournen ki zot pou'n pase avek nou, e zot retourn dan lemonn, zot retourn dan lakour, zot annan en kantite skills, en kantite nouvo fason vwar keksoz, wi, ki hopefully i donn zot nouvo vizyon pour zot lavi, pour lemonn as well. Mon kontan ki en lakonpannyen ki dedye son letan pour self-improvement, self-awareness. Mon krwar i en kestyon ki nou tou nou kapab, a plizyer repriz mon'n demande lo televizyon isi, en kestyon sitan fasil, sitan kourt, who am I? Mon krwar petet i enn pour bann topik ki pou adrese, Margaret. How important pour en dimoun kapab reponn sa kestyon? Akoz in all of that, at the end of the day, nou bezwen konn nou endividyelman. E sa i vreman difisil pour bann zenn ki pe grandi, sirtou adolesan, nou pe switch from one personality to the other. How important is that, de sa devlopman a bann zenn? Ou konnen, i annan who am I, wi, an term nou bann rol ki nou zwe. Wi. Mon teacher, mon manman, wi, mon ser, whatever. Apre, i annan, but who am I really? Yeah. I'm that spirit that resides in this body. And what am I doing here, lo later? I'm having this earthly experience. So, letan nou konpran pour dir, I'm not only piti madanm entel, en teacher, en zanfan, I'm not only that, I'm more than that. I'm this spirit. So, the essence of me is divine. The essence of me is perfect. E therefore, if mon konpran toultan pour dir, my higher self is perfect, yeah, prezan, what can I do pour mon physical self, pour mon mental self, meet that perfection that really I am? Yeah. Prezan la, I start that journey of healing and self-realization. So it's really important that I know who I am pour mon kapab antre dan sa journey. Akoz sinon toultan mon reste a la baz, letan en dimoun i dir, lekel ou? Mon piti madanm entel, mon teacher, mon dokter. And we stay at that level. Yeah. Me the idea avek Enya Events, se ki pour fer dimoun konpran, you're more than that. E bokou dimoun i per pour adres en size koumsa. Mon konnen parey ou'n dir, mon piti entel, mon dokter, mon banker, mon zournalis, mon TV presenter, mon Msye Stravens, mon Margaret. Me ler ou antre dan sa spiritual aspect, that is even deeper. Eski zanfan sa laz i annan sa kapasite pour en awaken, nou pou apel li, akoz it is what it is, eski zot annan sa kapasite pour konpran sa bann diferan tapaz ki pou vini dan latet ler sa bann kestyon i konmans flood in, parey nou dir. Ok. Letan i en pti baba, that's all it knows, that I am spirit. Apre letan i konmans plere, either manman i met li lo tete, i bers li, e prezan i konpran, I am loved. Oubyen manman i foul li ater, i les li plere, I am not cared for, maybe I am bad. Prezan, mezir i grandi, konmans sosyalize dan sosyete, la i konmans ganny bann lezot idantite pour son lekor. Me letan i fek ne, i konpran, I am spirit and I am perfect. So en zanfan, i konpran sa. Akoz letan ou pou konmans eksplik en zanfan, en zenn, dan son prop langaz, ou fer li atraver bann aktivite, touch, get in touch with that part of him or her, sa zanfan i pou konpran sa bokou pli vit ki en adilt. Margaret, mon annan en kestyon ki'n antre. Ki bann topik ki Miss Margaret pou adrese dan sa levennman e ki rol Msye Stravens pou annan dan tou sa levennman? Yes, mon a koz lo topik, apre Msye Stravens, Msye Stravens, akoz son rol. Ok, so nou pou annan nou en varyete topik, parey en menu, si ou le. E nou pou annan, letan nou pou vini bomaten, bann manrmay, bann partisipan pou fer en pti pe reflection through art therapy. So en pti pe colouring pour nou kapab reflesir. Usually, nou reflesir an ekri oubyen nou koze, but this time, annou zis reflesir kouler. So they will do that, relax zot, apre get zot in touch with themselves. Apre, nou pou koz lo setting a vision. What does it mean pour nou annan en vision pour nou lekor? Ou konnen, i dir ou pou dir, a man without a vision perish. A man without a dream perish. So, konman nou kapab set vision pour nou lekor, set goals apre pour nou lekor, so that we'll have a session, a good 1 hour session lo la. Apre, nou pou koz en pti pe lo personal care. Konnen, taking care of our nails, of our skin. Nou body hygiene, parey nou dir. Wi, nou body hygiene, nou hair. Akoz sa i enportan pour en teenager. Nou pe konmans pwente, nou pe konmans, nou pou al interview. Konmsi how we present nou lekor, very good. It's very good. So we will do that. Nou pou koz en pti pe lo stress management, donn zot bann skills, bann tools pour zot kapab overcome stress. Ou konnen zot pe study dan lavi, annan problenm, zot annan relationship problems, zot annan all kinds of issues. La menm ler nou anvi konmans rebel avek paran, parski nou lide paran pa neseserman konekte. La, la. So that it creates a lot of stress. So how can we, so they'll get the skills for that, hein? Apre, nou pou fer en pti pe lo self-love. So, getting in touch with themselves, se la ou pe koz lo idantite. Getting in touch with themselves and loving themselves, and lenportans sa. And we will do that through some gentle movement, some gentle yoga, we'll do that. Nou pou annan koze lo visualization for manifestation. Mon kapab koz brevman lo visualization. Letan mon fer travay avek bann teachers primer, par egzanp, zot pou dir, ou pou dir, ou konnen, miss, bann manrmay nepli kapab, parey, pour zot come up with a story dan zot prop lespri. Ou pou dir zot ferm zot lizye pour war en keksoz, zot pou dir, miss, mon pa kapab. Okay. Should we be scared of that, Margaret? Yes, we should be scared. Akoz lontan nou zanfan ti vreman imagination, en? Yes. Nou ti vivid avek limazinasyon. We should be scared. Wi. And why I believe the situation is like that is akoz tou sa media ki manrmay pe zwe avek, par egzanp, televizyon. Televizyon is very nice, relaxing, me selman zimaz pe bouze vitman, vitman, vitman. So zanfan pa ganny letan konsantre on one thing for long. So son abilite pour li sit still for a while, i ganny disturb. Dezyenmman, letan nou annan sa instant gratification, konpran, nou le en keksoz and we get it very quickly. So letan we get it very quickly, we have also lost the ability to imagine that thing, esper that thing until it happens, because it happens so quickly. Konpran? So we will work, nou annan en hypnotherapist, en madanm ki travay Sesel isi, e i pou donn manrmay enn de bann teknik, how to sit and visualize the life you want, because it starts with the mind. Yes. And then, i kapab arive dan aktyalite. Apre, nou pou annan somebody that will talk to nou bann zanfan about the importance of physical training, of training the body. You train the body, you strengthen the body, and through that you strengthen the mind. If the body is strong, the mind is strong to deal with troubles. If the body is weak, the mind is weak. So we will work on that as well. I bezwen sa balans sa, en? Wi. Msye Stravens, mon pou dir de kategori ledikasyon konman Akademia, enteresan sa konbinasyon. Where do you fit in all of this? Bon. Premyerman, mon'n fek ouver en lotel ki apel La Case Créole, Beau Vallon. Wi. E dan sa lotel, i annan osi fasilite conferencing. OK. So, letan sa madanm in koz ek mwan, in pour mwan en gran plezir pour dir li, be bon, nou ti a kontan partisip ladan. Wi. Mon partisipasyon i osi akoz sa progranm ki i pe fer. Konnen? Mwan, dan mon lavi, mon'n pas bokou mon letan kontribye pour devlopman dimoun. Wi. Konnen? E ou konnen, pour dir mon'n involve dan sa progranm Youth First. Mon ti pe al dir sa menm, wi. Mon ti pe al fer referans avek. Se en progranm ki paralel avek lendistri. I annan, si ou le, d'un kote, profesyonnel ki travay, me de lot kote, i annan latitid ki ou devlop avek. Wi. E mon krwar i enportan, sa ki sa madanm pe fer, se ki presizeman pour donn abilite bann zenn pour reflesir lo zot menm, an deor zot kad travay, etsetera. E se la ki mon krwar, mon kontan pour asosye avek sa progranm, akoz i part of human development. E human development i enportan dan lavi, Margaret. Parey nou dir, ankadre nou bann zenn, montre zot sa bann diferan valer, en, valer spirityel, valer moral, fizikal, etsetera. Ki tousala i ankadre nou bann zenn. Of course, parey ou dir, i annan sa mankman. Eski i en progranm, mon'n fini ganny, mon kontan. Sa ki sak fwa nou annan en progranm ki pe arive lo Mahé, bann dimoun Praslin, sa lot bann dimoun Praslin, zot toultan pe demann ki mannyer, ki arive pour nou. Eski sa progranm pou refer ankor enn fwa? E eski zot pe mazinen pour anmenn li Praslin ousinon La Digue pour bann zenn osi lo zil partisip ladan? Sylvie, Enya Events, nou ouver pour tou posibilite. Nou konnen tou keksoz i annan en kou. Akoz i annan, even en madanm La Digue i pe fer en konversasyon ek mwan. So, mon'n eksplik li pour dir tou keksoz i annan en kou. La sa kou in kapab redwir substantially par lefe ki Msye Stravens i pe sponsor lasal, i pe sponsor manze, the whole menu for the day, which is a beautiful menu, i pe sponsor. So sa i fer ki redwir the cost ki al avek running en progranm koumsa. So bann dimoun Praslin, La Digue, nou definitivman enterese. So si zot osi zot kapab fer en pti travay lo zot kote, ki kapab ede bring down the cost, then nou kapab ariv Praslin ek La Digue pour fer li arive dan zot landrwa. E at the end of the day, parey nou dir, ki bann kategori laz ki ou pe rode pour bann zanfan partisipe dan sa enn progranm? So nou'n ouver li, akoz nou annan 60 plas. So nou'n ouver li pour segonder e post-segonder, toulede. Akoz toulede i stand pour zot benefisye, sakenn lo son nivo, of course, wi. Eski i annan en fee avek sa enn evennman, Margaret? Wi, i annan en fee 400 roupi. Wi, par zelev sa, en? Par zelev. En fee 400 roupi, mon ava eksplike akoz. Akoz nou annan bann fasilitater, nou bezwen remunerate zot. Wi. Sa i enn. Nou annan lorganizasyon ki al avek, ki bezwen ganny peye for. Me apre osi, nou believe it's an investment ki en dimoun i fer dan son zanfan. Ki en dimoun i fer dan son lekor. E letan nou invest dan nou lekor, there's pride apre that comes with it. I annan en lapresyasyon pour kwa ki nou gannyen. But that in itself is a learning lesson, isn't it? Wi. Konbyen nou ki pran letan pour nou envesti dan nou lekor, whether it's lo nou nivo fizik, mantal, spirityel, at the end of the day, that in itself is a lesson to be learned. Sylvie, ou konnen, I had a workshop petet 2 semenn pase, mon mid-year retreat. Kot mon ti annan apepre 22 dimoun ti vini. E mon dir zot, you know what? Toulezour nou invest dan nou lekor nou, sometimes through the wrong things. Lalkol, manze ki unhealthy, asize, get televizyon, bann unhealthy programs and all that. We are investing. Me selman i pa pe anmenn benefis. So nou bezwen sanz en pti pe what we invest in for ourselves. E en ledikasyon kontini is a good place to start. Mon annan en kestyon ki'n antre, nou pe ankadre nou bann zenn pour montre zot self-awareness, pour montre zot self-improvement. E ler zot retourn dan lakour, the mindset of the parents, si pa lo menm level, lo menm frequency, parey sa bann zanfan ki nou pe enlighten zot pour zot rekonnet sa bann valer, eski petet nou annan progranm pour ankadre bann paran osi, petet pour esey ankadre zot pour sanz en pti pe sa bann mindset? Wi. Enya Events, tanzantan nou pe organiz progranm, so nou ava kontinyen expand nou marketing, koumsa plis dimoun i ava get to know. So, par egzanp, de semenn pase, mon dir ou, topik ti lo adopting habits of successful people. So, letan nou pe koz lo habits, sa ki nou fer toulezour, so nou ti explore en pti pe nou belief. Akoz nou belief, nou fason panse, li menm li ki enpakte kalite labitid ki nou annan. So nou annan pour adilt, e nou ava kontinyen fer, e mon a donn zot mon nimero apre, si okenn adilt ki anvi kapab konnen. Eski zot annan en paz lo rezo sosyal? Nou annan Instagram page, Enya Events. So zot kapab zis follow nou laba e nou met keksoz toulezour. Sa mwan la nou pe koz lo forgiveness, lenportans, e koman nou kapab forgive, e bann affirmation for forgiveness. So tou le mwan nou tret en topik diferan. E apre, letan nou annan nou bann workshop, nou bann sesyon, nou osi met. E si i annan lorganizasyon petet ki sorti, mon konnen Msye Stravens in koz lo devlopman, human growth, parey nou dir. Petet bann lorganizasyon travay ki anvi bann tel event, zot, eski zot cater pour bann lorganizasyon? Definitivman nou cater, mon'n fer pour bann lezot dimoun, bann lezot lorganizasyon oparavan. Wi. E mon osi an diskisyon avek serten lorganizasyon ki enterese. So, definitivman. Msye Stravens, wrapping things up, dernyen mo pour bann business owners ki petet ou anvi ankouraz zot pour form par bann tel proze koumsa, vitman, silvouple. Wi, wi. Wi, mon pe mazin Madanm Montessori. Wi. Dan enn son bann ansennyman, i dir pour dir, in the youth lies the future of the country. Sa ki enportan pour mwan, se ki dimoun an deor zot kad profesyonnel, fodre zot regard zot kad sosyal, et cetera. E sa i zwe en gran rol pour kontribye pour fer en pei stab, progrese e mars byen. Alor, se pour sa rezon ki mon donn mon full sipor sa progranm. Msye Stravens, mersi. Margaret, vitman, nou annan de trwa pti minit avan ler nou fini. Mon le zis dir pour dir en zanfan, kanmenm li i vini, kanmenm son paran pa ankor neseserman konpran, me sa zouti ki li i gannyen, i pou ed li overcome sa milye. Your social situation should not dictate what you become. Enteresan. Bon, bomaten, mon krwar i kit nou avek bokou parol. Mersi Margaret, mersi Msye Stravens pour vini ozordi bomaten. Mesdames et messieurs, vwala, Enya Events, en progranm Youth Courage, ou kapab ganny, of course, lenformasyon lo zot rezo sosyal, lo Instagram. E sa, sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.